Shalom, selamat datang ke ibadah Tuhan bersama dengan Anda dan keluarga. Mari kita diamkan diri, siapkan diri dan mengakukan dosa kita di hadapan Tuhan dengan doa senyum. Tuhan berada di bait suci. Harapan kita itu seperti kalung yang menjadi pegangan hidup yang kuat dan aman. Harapan itu menembus tiran mirip maha suci di rumah Tuhan di surga. Yesus telah masuk ke situ lebih dahulu daripada kita dan Dia menjadi iman agung yang kekal seperti iman Melkisedek. Sekarang mari kita menyebut kumpulan puji-pujian untuk membawa kita dalam ibadah. Shalom. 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 Bagaimana semua? Ada sukacita kah pada petang ini? Sukacita. Ya, kita selalu sukacita dan bisa teman-teman. Teman-teman ini kita masuk tekstil kalian. Biar Tuhan selalu membuat teman-teman yang bersukacita. Mari kita berdiri kita bersuka dalam Tuhan.
tetapi kami berharap kepadamu dan penyelamatanmu. Tolong berikanlah kami kesabaran dan semoga kebesaran dan kemuliaan-Mu nyata dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan. Hari ini Pastor berkhotbah firman Tuhan dengan lancar. Bimbinglah kami sentiasa dalam kehidupan dan satukanlah kami sentiasa di dalam kasih-Mu. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus. Kami berdoa. Amin. Hormat beri. Pengikut Kristus, kamu harus taat kepada ibu bapa. Karena hal itulah yang seharusnya kamu lakukan. Hormatlah ibu bapamu, adalah pemerintah pertama daripada Allah yang disertai janji, supaya kamu hidup bahagia dan berumur panjang di bumi. Hai bapak-bapak, janganlah perlakukan anak-anak kamu sedemikian rupa sehingga mereka menjanji marah. Sebaliknya, didiklah mereka dengan ajaran nasihat Tuhan. Inilah kebenaran firman Tuhan. Tema khotbah, hubung balik hubungan antara anak bapa. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, puji dan syukur kepada Tuhan memberi peluang satu kali lagi untuk mengadakan kebaktian di petang ini. Hubungan antara anak dengan bapa. Banyak anak ada satu perasaan, memang sukar. Ada hubungan yang begitu baik dengan bapa mereka, sebab mereka menasai bahawa bapa dalam masyarakat Asia kita memang begitu serius, tidak seperti ibu senang dihampiri. Tidak tahu sebagai ibu ada perasaan sedemikian, berasa anak ada suka sikit kalau ada cakap dengan bapa, tapi lebih senang cakap dengan mama. Ada perasaan sedemikian. Mungkin ada di sebabnya. Dan sebagai bapa memang begitu berhampir dengan anak mereka. Kata sedemikian mungkin kita berasa bahawa itu adalah salah dari segi bapa. Tetapi ada kala bukan dari segi bapa, tetapi juga ada dari segi anak. Tadi saudara-saudari sudah membaca untuk kita
khotbah pada petikan untuk khotbah ini. Efesius bab 8 ayat 1 ke 4. Di mana apa yang pentingkan ialah isi pertama, yaitu sebagai seorang anak perlulah taat kepada ibu bapa mereka. Sebab ini adalah satu pelajaran atau satu ajaran daripada Alkitab, di mana kita perlu taat kepada ibu bapa. Sebab ini adalah sesuatu yang diberkati dan juga adalah satu perintah pertama. Inilah keluarga saya. Foto ini diambil semasa anak perempuan abang kedua saya berkahwin. Mama saya ada 8 anak. Sebagai anak kita perlu taat kepada ibu dan bapa. Ibu bapa saya sudah meninggal dunia apabila saya masih tahun genap, yaitu pada tahun ini adalah bulan tahun 40 tahun bapa saya meninggal dunia. Saya merasa semua orang kita punya sendiri punya ibu dan bapa. Dari segi Alkitab yang mengajar kita supaya kita mesti taat kepada ibu bapa. Apabila kita kata taat, maksudnya kita membuat sesuatu membawakan ibu bapa kita berasa gembira, membuat sesuatu yang mendapat hati ibu bapa. Saya dilahirkan pada tahun 1976. Inilah gambar sesama dengan bapa saya. Ini diambil mungkin umur 5, 4, saya tidak tahu sudah. Lebih dari 40 tahun. Kalau kamu lihat sekeliling saya hanya 7 saja. Sebab di antara satu pada masa yang kecil kita sudah dikasih orang, adapun dijual orang. Tapi abang itu selepas itu kena balik kita. Sebab kakak saya mencari beliau dengan menggunakan Facebook. Pada lebih kurang 7 tahun sebelum ini kita sudah hubung balik kita punya hubungan. Dalam ayat keempat, di mana panggillah, memberilah tahu sebagai ibu bapa, kita ada satu tugas yang begitu murni, yaitu kita perlu mendidik kita punya anak. Perlu mendidik mereka dengan menggunakan ajaran daripada Tuhan, yaitu tidak boleh menyinggungkan perasaan anak-anak mereka. Tidak boleh cakap kamu bodoh, jiran punya anak mana ada seperti kamu. Kalau mereka mempunyai keputusan akademik yang lebih tidak begitu cemerlang, kita cakap sesuatu yang akan menyinggungkan perasaan anak-anak, maksudnya mereka akan merasa begitu sedih. Bukan kita tidak boleh memberikan ajaran, tetapi kita boleh menyinggungkan perasaan mereka. Memberi amaran sesuai dengan firman Tuhan, membesar mereka sebagai anak yang taat kepada Tuhan, takut kepada Tuhan Bapa Allah. Jadilah itulah ibu bapa yang hebat. Semua jemaat Kristian sini kita mesti menjadi ibu bapa yang hebat. Amin. Dengan karunia Tuhan, dengan daya Tuhan, yaitu kita mengajar mereka dengan berakhlak mulia. Kita sendiri ada dosa, kita sendiri tidak sempurna, kita mutlak. Tetapi dengan karunia Tuhan, kita boleh berangsur-angsur dalam kehidupan kesucian yang Tuhan inginkan kita. Adalah kemungkinan besar kita hidupkan, kita bersihkan mereka dengan berakhlak mulia. Puji dan syukur kepada Tuhan. Kemarin minggu lepas saya beritahu saya berkahwin 7 tahun sebelum ini, yaitu 2014. Pada tahun 2015 anak pertama saya lahir, November 18, Sophia.
Kuan Shui. Lagi anak kedua saya dilahirkan pada 2017 Mei 13. 2019 anak ketiga. Tadi anak kedua John Kuan Zhenzhe. Tapi dan ketiga 22 hari bulan 2019 Mary Kuan Shui. Yang pertama saya harapkan menjadi seorang yang Sofia, menjadi seorang yang mempunyai pengetahuan yang bagus dengan takut Tuhan. Yang kedua saya menganggap anak ini adalah hadiah dari Tuhan. John itu hadiah dari Tuhan, kita puji Tuhan. Halakannya pun seperti John, Rasul Yesus Kristus, di mana seorang yang begitu dekat dengan Tuhan. Yang ketiga Mary di Alkitab katanya ada seorang yang begitu ikut perintah Tuhan, walaupun dia belum kawin, tapi Yesus sudah ada dalam dia punya badan untuk menyempurnakan, untuk melaksanakan apa-apa yang Tuhan kita buat. Inilah kita punya harapan terhadap anak, dan kita pun dengan doa, dengan sedaya upaya kita didikkan mereka. Saudara-saudari sekalian, dalam proses pendidikan itu ada masa kita punya menemukan pecah. Ada satu hari Sofia Kuan tahun lepas, dia umur 6, dan tulis satu surat kepada saya dan mama. Kali ini saya tidak gembira sebab papa dan ibu tidak lagi sayang saya, hanya sayang adik lelaki dan adik perempuan saya. Hal ini saya tidak gembira, saya nangis, saya sui, saya tidak gembira. Apabila saya baca surah ini, saya apa? Saya sedih. Bukan saya sedih saja, saya keluar air dari mata saya. Pecah saya punya hubungan dengan anak perempuan saya. Saya pergi ke dalam pintu. Sofia, Shui, buka pintu. Tidak mau. Shui, buka pintu. Dan lagi saya buka pintu. Saya memang perlu dia. Saya kata minta maaf kalau kamu rasa yang begitu sedih, kalau kamu rasa sweet, minta maaf. Papa saya hendak minta maaf. Saya cakap dengan istri, adakah kamu tidak sayang Sofia? Daupalah ibu, daupalah papa. Saya cakap dengan mereka, kalau saya salah, minta maaf. Hari itu memang detik saya berasa bagaimana umur 6 boleh tulis sedemikian. Tapi memang dia boleh tulis English, simple English, dan sedemikian. Kali ini saya tidak ambil surah ini sempat dalam. Satu hari dengan kebenaran anak saya akan beritahu kamu. Kasih lihat itu kamu. Pecah saya punya hubungan sebagai apa-apa dengan anak. Saudara-saudari, dalam Alkitab pun ada beritahu satu cerita ataupun satu umpama yang Yesus Kristus kata, di mana Yesus Kristus kata dalam Lukas bab 15 ayat 11 sampai ke 32. Di sini ada satu anak yang sesat, ada satu anak yang pecah dari hubungan dengan Bapa, di mana anak itu adalah anak bungsu, di mana kita kata anak bungsu itu sudah hilang. Dengan kasih Bapa yang menunggu anak dia balik sejak dia keluar daripada keluarganya. Apabila anak ini balik, Bapa memang begitu sukacita, tetapi anak sulung itu berasa begitu sedih. Sebenarnya anak bungsu itu hilang. Sebenarnya anak sulung walaupun dia dalam rumah, tetapi sebenarnya hubungan antara Bapa dengan anak sulung adalah pecah dan hilang. Tetapi kasih Bapa untuk mendamaikan hubungan di antara
Yesus Kristus memberitahu satu umpama ini adalah untuk memberitahu bahawa hubungan di antara satu bapa dengan sepasang anak. Di sini dan ini mengingatkan kita sebagai seorang manusia, di mana sentiasa disebabkan oleh dosa, hubungan di antara manusia dengan Tuhan itu sudah pecah. Maka dengan kasih Tuhan Bapa, dengan begitu ketara menghantar Yesus Kristus mati atas salib dan bangkit dalam hari yang ketiga, dan ini menghubungkan balik yang pecah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, anak yang bungsu itu memang seseorang anak yang begitu nakal, tetapi dengan sayang Bapa itu menarik balik semula dan memenangi semula kasih anak terhadap Bapa, mendamaikan hubungan antara Bapa dengan anak. Dan korban, saya harap kita boleh merasa kasih Kristus sebagai dasar perhubungan di antara hubungan kita dengan Bapa di surga, dan juga menjadi satu dasar di antara hubungan anak dengan Bapa di dunia ini. Saya sentiasa mengangkat bagaimana Tuhan hadap kita perlu gunakan kasih Tuhan hadap kita punya anak. Kita tidak boleh terlalu cepat hukum mereka, terlalu cepat marahkan mereka, sebab Tuhan Bapa tidak membuat sedemikian. Sampai kita memang dosa sampai satu tahap dan tidak boleh terima, Tuhan hukum. Saudara-saudari, di sini saya ingin memperkenalkan satu lukis, yaitu seorang pelukis yang di mana pelukis Belanda dinamakan sebagai Rembrandt, dan melukis lukisan minyak dengan nama yang sama, anak yang sisa. Bahasa Inggris kata foto kesan, di mana lukisan ini sekarang simpan di dalam satu museum. Museum ini dinamakan sebagai Heritage Museum. Maksudnya adalah museum ini adalah satu istana tersembunyi, di mana ini didirikan oleh seorang ratu pada tahun 1764. Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Yesus Kristus, saya ingin memberitahu di mana lukisan itu adalah untuk menguraikan petikan dalam Lukas bab 15 ayat 11 sampai ke 32, di mana Yesus berkata, ada seorang bapa mempunyai 2 orang anak lelaki. Yang bungsu itu berkata kepada bapanya, ayah, kamu sudah tua lah, satu hari kamu akan matilah, belikan harta bagian saya sekarang juga. Bapak membagi hartanya antara kedua-dua orang anak. Beberapa hari kemudian, anak yang bungsu menjual bagian hartanya lalu meninggalkan rumah. Dia pergi ke negeri yang jauh. Tidak boleh dekat. Nanti dekat bapak saya akan tangkap saya balik. Tidak boleh. Pergi jauh, sejauh yang boleh. Dan di sana dia memboroskan uangnya, cincai-cincai guna, dan hidup dengan berfoya-foya. Maksudnya dia cari perempuan, dia cari kawan yang tidak baik, dia makan, dia minum, dia main, dia membuat sesuatu yang secara bebasnya. Saudara-saudara, Yesus Kristus menurut peraturan Yahudi, warisan anak yang kedua, yaitu anak bungsu ini, dia sebenarnya akan memperolehi 1/3 daripada harta yang ada. Maksudnya ada akan ambil 50%. Kalau abang yang ambil 100 ringgit, dia hanya ambil 50 saja.
Maksudnya dia membolehi 1/3 daripada harta. Tetapi itu hanya dibagikan. Ya, warisan tidak boleh dibagikan hanya sehingga kematian Papa. Tetapi kali ini anak bungsu kata, "Papa, kamu sudah tua, saya tunggu kamu mati, tunggu begitu lama masih kamu tidak mati lagi." Maksud lebih kurang macam itu. Adakah kamu sebagai Papa kalau lihat anak macam ini? Adakah kamu sedih? Saya mesti sedih. Air saya mesti keluar dari mama mata. Ayah saya jaga begitu lama masa. Bagaimana dia tidak taat saya? Tidak sayang saya. Hanya mau harta saya. Jadi orang kaya pun susah. Kita orang biasa berasa susah. Tidak ada uang yang bayar. Tapi lagi. Susah. Mengapa susah? Sebab anak sama kita bukan untuk saya, hanya untuk uang saja. Kalau kamu adalah bapa kepada mereka, memang kita berasa begitu sedih. Saudara-saudari, memang anak bungsu ini kita angka adalah anak yang sesat, anak yang sudah hilang. Walaupun dia wujud, memang dia hilang. Kita sudah hilang anak, tidak ada anak sudah. Tidak kasih Papa, tidak syukur kepada Papa. Apa guna? Betul. Ada anak sedemikian, ada guna? Tidak guna. Tapi sebagai Papa yang sayang anak, sebagai ibu yang sayang anak itu pun anak saya. Anak hilang pun dah cari, anak sesat pun dah ambil balik. Walaupun sedemikian, kita mesti akan sayangkan kepada mereka. Saya setuju dengan kamu. Sebagai Papa, kita mesti sayang mereka walau bagaimanapun mereka. Seperti Tuhan Bapa di surga, Dia memang sayang kita. Dia memberi satu kebolehan kepada dunia ini, kepada manusia, yaitu kebolehan di mana ingin berikut Tuhan atau untuk membelakangkan Tuhan. Dia menghormati kehendak bebas manusia. Apabila manusia tidak mau tunduk kepada pemerintahan Tuhan, ia adalah puncak kepada dosa, yang dimana dicatatkan dalam Kejadian bab ketiga. Tuhan hanya boleh membiarkan mereka melakukan yang sah, tetapi itu adalah sangat-sangat berbahaya. Anak bungsu di dalam gambar ini yang dilukis oleh Lambert, satu pelukis yang begitu terkenal, di mana anak bungsu ini dalam lukisan ini dia dihuraikan adalah seorang di mana yang muda, dia memang ambil semua yang diberikan kepada dia, dan dia seorang yang begitu sombong, yang begitu bangga, yang tidak hormat, yang begitu mempentingkan diri sendiri. Dalam gambar itu uraikan sedemikian. Itu adalah lebih kurang umur 30 tahun. Pada hakikatnya, lama dia memang ada satu anak, di mana anak itu adalah anak yang seperti anak bungsu yang kita uraikan. Di dalam kehidupan nyata dalamnya, dalam kehidupan dia pun ada jumpa satu anak seperti dia. Sebab dia punya kehidupan ada anak yang bungsu, ada yang begitu sesat, yang begitu tidak taat kepada dia, maka dia boleh melukiskan sedemikian. Saudara-saudari, dahulu anak itu memakai emas dan perak, tetapi dalam gambar ini dibawakan hanya ada jumpa ungsan dan kasut yang busuk sebab perjalanan yang jauh. Saudara-saudara, kita lihat di mana
Apabila dia sudah menggunakan sebuah wang, Alkitab memperhulaikan dengan cepat wangnya habis. Pada masa itu keguguran yang teruk, maksudnya tempat itu tidak ada makan boleh cari, terus melanda seluruh negeri itu. Lalu hidupnya melarat kerana dia tidak mempunyai apa-apa lagi. Wang yang papa beli sudah habis. Oleh itu dia bekerja sebagai seorang penduduk negeri itu yang menyuruh dia menjaga babi di ladang. Dia lihat babi. Dia lihat babi. Dia lihat babi makan. Dia punya makan. Dia lapar. Dia begitu lapar sehingga ingin mengisi penuh dengan makanan babi. Dahulu kaya, tetapi tidak ada seorang pun memberi makanan kepadanya. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, sekarang dia memang adalah di dalam situasi yang begitu sukar, yang begitu susah. Apakah masalah? Dahulu adalah sebab dia punya hati sudah jauh daripada Bapa di dunia ini. Dia mulai membawa sesuatu mengikut kehendak sendiri. Sebenarnya itu bermakna dia menjauhkan diri dengan Tuhan Bapa di surga. Maka dia bergembira dalam dosa. Dia hancur diri. Sampai wang dia pun tidak. Kesusahan datang. Tidak ada cara. Apa yang boleh cara? Anda cari seorang keluarga, mencari pekerja mereka untuk menjaga di ladang babi. Lapar sampai satu tahap mau makan makanan babi. Dalam predikat sedemikian memberitahu kita. Predikat sedemikian, predikat seterusnya adalah memberitahu bagaimana pendapatan anak itu berlaku. Di sini kata apa? Di sini kata dalam ayat ke-17. Akhirnya dia sedar dan berkata, semua orang kaji ayahku mendapat makanan yang berlebihan, tetapi di situ aku hampir mati kelaparan. Aku akan berangkat dan pergi kepada ayahku, lalu berkata begitu, ayah, saya sudah berdosa terhadap Allah dan terhadap ayah. Tidak layak lagi disebut sebagai anak ayah. Angkatlah saya sebagai orang kaji ayah. Dia pun pulang kepada bapaknya yang masih jauh lagi dari rumah. Apabila bapaknya nampak dengan penuh kasihan, hampir lari menemuinya, lalu memerlukan dan menciumnya. Ini memang satu gambaran yang begitu sentuh hati. Seorang bapa sebenarnya sudah menunggu anak yang sesat itu begitu lama. Kita harap hati dia boleh balik kepada Bapa. Kita harap anak boleh balik kepada rumah. Sebenarnya Bapa sudah lama tunggu dia. Sebab Bapa sebagai Bapa yang berpengalaman ketahui anak bungsu itu akan balik. Tetapi tidak tahu bila balik saja. Sebab tahu ramai anak bungsu itu yang begitu boros, yang begitu sombong, akan hilang ke semua yang ada. Bapa itu sudah tahu
kehendak Dia, tetapi Dia beri kebebasan kepada kita. Walaupun kita untuk membuat satu keputusan menjauhkan Tuhan, menjauhi Bapa kita di dunia ini, pecah kita punya hubungan Bapa di Tuhan, Bapa Tuhan di surga, dan juga Bapa kita di dunia. Ada banyak masa kita pun memberi kebebasan kepada anak. Di dalam umpama ini adalah menghuraikan sebagaimana begitu kasihnya Tuhan Bapa di surga. Ada seorang pastor, yaitu bekas presiden kita punya persidangan tahunan China Sarawak, Reverend Dr. Chi Kim Hai. Beliau memberitahu kita, apabila anak mereka yang sudah dewasa sampai satu tahap hendak pergi ke universiti luar negeri, mereka akan mengadakan satu pertemuan bagi semua anti angka yang sayang terhadap anak mereka, dan dalam pertemuan ini memberitahu mereka, doa berkati mereka, dan memberitahu kamu sudah lalu dari rumah, kamu ada semua kebebasan, tapi masih perlu ingat satu perkara, apabila kamu sampai satu tahap kamu tidak percaya Yesus Kristus, masih perlu ingat satu perkara, sinilah keluar, sinilah rumah kamu, mesti balik, sebab Papa akan sayang kamu. Tidak kira apa kamu, seperti Papa di sini, anak bongsu boleh diangkat, anak datang, anak yang begitu hancur, tetapi Papanya menerimanya tanpa mengira apa-apa. Papa sayang anak, bukan anak dia pandai, bukan dia cemerlang, bukan dia pelajaran bagus, bukan dia perangai bagus, bukan dia berbuat sesuatu yang bagus. Saya sayang anak saya sebab inilah anak saya. Seperti Tuhan Bapa di surga sayang kita, walaupun kita banyak cara hancurkan hati Tuhan. Saudara-saudari Reverend Dr. Chi Kim Hai, dia memberi amanat mereka, kalau satu hari kamu sudah sesat sampai satu tahap tidak percaya Tuhan, tidak percaya Yesus Kristus, baliklah ke rumah. Sebab Reverend Dr. Chi Kim Hai memberitahu kita, apabila anak mau balik kepada rumah Bapa di dunia ini, itu mulainya dia akan balik kepada Tuhan Bapa di surga. Sebab kita Bapa adalah wakil Bapa di Tuhan. Amin. Saya tidak tahu apakah hubungan antara kamu dengan anak kamu. Walau si kata adalah Bapa, tetapi sebagai ibu kita berusaha, kita perlu hubung balik kita punya hubungan dengan anak kita. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, kita lihat begitu kasih Bapa. Ini menjadi satu dasar kepada kita. Adakala kita bincang di antara saya dengan istri, anak ini bagaimana, anak itu bagaimana, apa anak itu bagaimana. Anak ini memang saya suka, dia dengar kita punya percakapan. Anak ini begitu boros, anak ini begitu sombong, anak ini tidak mau dengar apa Bapak Mama kata. Kita tidak suka. Kita ada perasaan manusia, betul? Betul? Tetapi dalam ketika ini Tuhan ingin mengingatkan kita sebagai Bapa di dunia ini, Mama di dunia ini, belajar daripada Tuhan Bapa di surga. Seperti yang dihuraikan di dalam Bapa di sini, kita perlu menggunakan sayap dari Tuhan Bapa untuk menyayangi anak kita. Tidak kira bagaimana mereka, tetapi sayangkan dengan kebenaran, dengan sayang Yesus Kristus. Saudara-saudari, di mana kita lihat yang dalam kisah, kita lihat perdamaian di antara anak
dahulukan. Papa, kamu sudah, tapi saya tunggu kamu mati, masih belum mati. Saya mau kamu mati, nanti saya ambil harta. Alkitab tidak cakap macam itu. Saya cakap lebih ketara sedikit. Kamu boleh rasakan sedikit, bayar sedikit. Saya mau harta sekarang juga. Tidak dapat tunggu kamu sampai mati. Anda macam ini, mau lagi. Putus hubungan lo. Kamu ada lihat akbar. Dan notis putus hubungan. Saya apa nama, I siapa? Dengan anak saya, I siapa? Kita punya hubungan anak bapak putus selama-lamanya. Semoga semua orang ketahui. Anak dia ambil bayar bank, pinjam mau bapak bayar. Bayar. Tapi saudara sekalian sekarang, apa yang saya ingin katakan ialah anak yang sisa itu balik kepada rumah. Bapak terima dia. Dia taubat, dia mau cakap salah, dia mau lakukan sesuatu baik sekarang. Ada hati yang taubat. Bapak yang terima. Ada terima, mengurup, mencium, ada terima. Apabila kita mau balik kepada Tuhan, bila anak kamu hendak balik kepada jalan yang betul, marilah kita terima mereka seperti Tuhan Bapa menerima kita. Ayah, kata anak itu, saya sudah berdosa terhadap Allah dan terhadap anak. Ayah, tidak lagi layak saya disebut anak ayah. Itu begitu ketara yang tidak berasa. Tetapi bapaknya memanggil hambanya. Jangan jaga anak saya ini. Betul? Bukan. Panggil mereka ambil jarum emas. Panggil mereka potong ayam, potong lembu, potong kambing. Mari kita ada pesta. Pesta hari tahun baru Cina. Betul? Bukan. Ini pesta anak balik. Betul? Begitu gembira, mesti main musik lagi. Betul? Macam ini. Sebab anak saya yang sudah mati itu sekarang sudah hidup, yang sesat itu sekarang ditemui. Maka saya mau membuat satu pesta perayaan. Betul? Wah, dari segi Papa yang memang suka cita. Adakah semua orang suka cita? Mari kita lihat. Papa ini sudah tua, tetapi penuh dengan kasihan. Tiap hari video anak, tunggu anak, kasihnya selama-lamanya terhadap anak mereka, terhadap anak yang sisa itu, yang hilang itu. Dia ada satu keinginan, dia ada satu keajaiban untuk hubungan yang percaya. Puji syukur kepada Tuhan. Anak itu balik. Rambut dicukur. Tidak ada sudah. Tetapi masih ada satu peralatan. Pedang. Ada pedang. Pedang itu maksudnya dia punya kedudukan sebagai anak Bapa. Dia tidak hilang, dia tidak jual, dia masih hilang. Dia berasa susah hati, berasa memang sedih mengapa saya buat silap. Dia balik kepada Bapa. Anakku ini sudah mati, tetapi sekarang hidup pula. Dia sisa, tetapi sekarang ditemui semula. Lalu pejawai itu dimulakan. Sementara itu anak yang sulung itu dalam perjalanan pulang, apabila tegak dalam rumah, dia mendengar bunyi dan tanya kepada, hari ini ku rasa bahagia betul besar. Apa ini bunyi? Hari
Pesta. Lalu dia panggil salah seorang hambanya. Lalu bertanya, apakah yang sedang berlaku? Hamba itu berjemaah. Nanti Tuhan sudah kembali. Bapak Tuhan menyembeli anak lembu yang gemuk. Karena Bapak Tuhan sudah mendapat anak kembali dalam keadaan yang selamat. Adakah abang sulung ini gembira juga? Tidak mau. Atau sulung itu kata apa? Begitu marah sehingga dia tidak mau masuk ke rumah. Lalu bapak keluar dan memujuknya. Tetapi dia berkata ke bapaknya, lihat, tahun-tahun saya bekerja untuk bapak. Bapak kamu bilang jangan saya punya. Mana kamu undur lembu saya, kambing dulu saya, semua saya tidak ada. Anak yang hancur seperti itu, balik, kamu pesta apa? Raya apa? Dia memang begitu sakit, memang begitu marah. Dia bangga bapak. Dia kata saya tidak pernah bangga bapak. Tetapi apa yang saya ada sekarang? Apa-apa rasa saya? Satu ekor meninggal. Tiap-tiap hari saya kerja kamu. Siapa malam? Apa meninggal? Betul gak ya marah? Betul? Betul juga. Betul juga. Tapi betul itu tidak betul ke semua. Sebab Papa beritahu apa yang saya ada itu adalah kamu. Apa yang saya ada adalah kepunyaan kamu. Kamu sentiasa dengan saya. Apa yang saya ini ada ini, apa yang saya miliki, kamu milik. Patutlah kita adakan jamuan dan pesta bersuka cita. Sebab adik kamu sudah mati, tetapi sekarang hidup. Dia lalu berburu sisa, sekarang dia ditemui semula. Saudara-saudari, sebenarnya yang hilang yang sisa itu bukan hanya anak kamu sulung. Anak sulung yang kamu kata, oh ini anak saya yang begitu kuai-kuai, wah dia belajar cemerlang, dia kerja pun cemerlang, dia ambil uang balik rumah, ini saya anak yang paling bagus dia. Tetapi kita tahu anak yang kamu anggap bagus itu tidak benar tahu hati kamu. Dia pun sisa. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, di antara kita yang banyak, kita memang anak sulung. Kita tiap-tiap hari pergi ke belajar kita. Kita tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu pergi ke bagian. Kita tiap-tiap tahun bawa orang kepada Tuhan Yesus Kristus. Bagus punya. Tapi ada kala mungkin kita seperti anak sulung. Kita ketahui sebenarnya apa yang Tuhan paling mau. Saya ada beritahu sebagai PJK yang saya melayani sesama. Mereka memang begitu kuat kerja. Saya kata, apa yang kamu fokus adalah untuk membuat kerja Tuhan. Tetapi Tuhan yang lebih mementingkan jiwa orang. Bolehkah kita refocus, memfokus lagi dengan sayang Tuhan dan sayang orang? Bukan kerja Tuhan tidak penting, memang penting. Kalau Antoni bukan jam 3:30 datang, jam 5 kita mulai kebaktian. Betul? Antoni mesti datang 1 jam setengah sebelum ini untuk memuaskan semua kita boleh. Ini memang penting. Tetapi yang lebih penting adalah hati kita untuk sayang Tuhan dan sayang orang lain. Saya tahu Antoni memang sayang kita. Dia beritahu kesaksian kepada saya.
Saya hanya hendak menjemput ke semua jemaat merenung terhadap pernikahan anak sulung. Kelihatannya memang begitu sayang kepada Bapa, tetapi kehilangan yang tidak ketahui apa sebenarnya kehendak Bapa. Apa kehendak Bapa? Kehendak Bapa adalah untuk mencari balik anak yang sisa, anak yang termati, anak yang tidak tahu bagaimana hilang. Apabila kita sampai dapat temui, patut kita gembira. Tapi anak sulung kita sedang hairanlah untuk kita. Tapi memang ini anak sulung, anak yang kita anggap anak bagus. Saudara-saudari, kita tahu pelukis ini dapat lukisan untuk menguraikan situasi di mana anak yang sisa. Marilah kita balik kepada Tuhan, di mana kita dari satu segi kita perlu mengadakan hubungan balik dengan anak kita sendiri di dunia ini dengan menggunakan kasih Bapa seperti huraian di petikan ini. Dan juga perlulah kita tanya diri sendiri, adakah saya anak sulung, ada anak bungsu? Saya memang anak sulung, saya kuai-kuai, bagus-bagus. Tapi adakah saya tidak tahu sebenarnya kehendak Tuhan adalah apa? Baliklah kepada Tuhan, baliklah kepada Bapa, baliklah, marilah kita balik kepada Tuhan, baliklah anak kepada Tuhan Bapa, baliklah, mari kita menjemput anak kita, balik kepada Tuhan. Marilah Bapa kita sebagai orang Cina pun sama, orang kaya pun sama, orang Iban pun sama, sebagai Bapa kita servis, betul kan? Karena tradisi punya. Marilah kita simpan bahwa marilah kita menampakkan hubungan antara anak dengan Bapa. Okey? Marilah kita ke semua hubung balik hubungan Bapa dengan anak dengan menggunakan tasa sayang Tuhan Bapa di surga seperti hubungan dalam pernikahan. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kita puji dan syukur kepada Tuhan, sebab pernikahan di dalam Alkitab adalah begitu nyata dan kekal, di mana menyentuh hati. Mari kita dengan karunia dan daya dari Tuhan, kita belajar dari Tuhan Bapa Allah bagaimana kasih sayang kepada anak kita, dan kita juga perlu kasih sayang kepada Bapa Tuhan di surga, di mana kita ketahui kehendak Bapa kita di surga. Dan juga mana kita dengan tanya dan karunia dan tanya dan daya dari Tuhan, kita ketahui keinginan Bapa kita. Marilah dengan karunia Tuhan kita hendak lihat berkat dari Tuhan mengharmonikan hubungan antara anak dengan Bapa. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Sedemikian saya serahkan masa kepada pengacara. Meresponi firman Tuhan yang baru dikongsikan, mari kita berdiri dan melontarkan doa iman Rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Kami dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang digantung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dan yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit bulan
Saya sudah minggu keempat 2022, betul? Masa yang memang jalan dengan begitu cepat, betul? Saya puji Tuhan, syukur Tuhan, saya lihat ke semua jemaat begitu menumpukan perhatian dan kebaktian dan mendengar firman Tuhan. Saya puji dan syukur kepada Tuhan. Saya berharap Tuhan berkati ke semua kita dan keluarga kita, menjadikan kita sebagai saluran berkat kepada lebih baik orang. Amin. Marilah kita menjadi saluran berkat, mulai daripada akhir doa. Berkat menjadi saluran berkat kepada suami kamu, istri kamu, anak kamu, cucu kamu. Oke? Tahun ini kita punya tema adalah memperkayakan keluarga, hidup keluarga mengikut firman Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita lihat kita punya berita. Oke? Bolehkah kita satu sama lain kita macam ini? Ini kita boleh apa kata? Boleh share balik kita. Oke? Bersalam satu sama lain. Kita ambil kesempatan untuk adakan pertuturan sikit selepas kebaktian. Kita diberitahu ya kita lihat seterusnya. Okey, inilah situasi statistik untuk minggu lepas. Kita ada lawatan, kita ada kebaktian, kita ada minggu sekolah juga. Minggu lepas saya tidak silap lebih kurang 12. Minggu ini lebih kurang sikit. Lebih sikit sekejap. Minggu depan ini, minggu di Selasa ini tidak ada lawatan. Kita akan tukar kepada hari ketiga ataupun hari keempat untuk mengadakan lawatan dan kunjungan. Minggu depan adalah minggu yang terakhir. Kita adakan kebaktian pada jam 5. Itu adalah masa dalam sejarah. Hari ini dalam sejarah minggu depan. Hari terakhir kita mengadakan kebaktian jam 5. Seterusnya pada 6 hari bulan Februari kita adakan kebaktian di sini 7.15. Saya menjemput minggu sekolah punya murid datang sesama kita minggu pertama. Dan tadi guru besar cakap bolehlah. Bolehkah kita sama-sama bawa anak datang, tapi mesti membuat pendaftaran. Okey, ini perkara nanti saya beritahu jam 7.15 kebaktian kita mulai bulan Februari, betul? Dalam kunjungan dan lawatan banyak beritahu saya, pagi saya suka tahu pagi bagus marilah kita jemput mereka pada balik. Okey? Saya punya bosan, saya punya senior pastor, Reverend Wong kata, kalau sini tidak cukup untuk boleh pergi ke Dewan Utama. Boleh? Kalau pergi Dewan Utama terlalu besar, mesti kamu bawa banyak orang datang. Okey? Boleh ya? Mari kita jemput sesama. Okey? Okey, sekolah minggu itu sudah mulai minggu lepas melalui Zoom dan kita tadi sudah ada bincang dengan kita akan bincang lebih kurang sudah seperti bagian Cina Nusantara. 13 hari bulan Februari lebih kurang sudah kita tetap hari itu sama masa kebaktian. Macam jam 9 kebaktian Cina, minggu sekolah bersama. Jadi kita punya bagian bahasa Malaysia, sekolah minggu tadi guru besar kata Musang 13 Februari. Ini sekarang pun beritahu Abang Syulah nanti kita bincang sikit macam ini. Dan kuasa dalam jabatan kuasa nantilah. Lebih kurang kita ada ini punya pemikiran kita simpan dalam doa. Nanti kita kuasakan ini perkara. Okey. Dan kelas talian minggu lepas hanya 2 orang datang. 2 orang datang. Talian. Jadi minggu depan ada lagi. Banyak orang datang lagi ya. Okey. Bab kedua jam 8 melalui Zoom kita ada buku Lukas Kuda Beraja.
Mari kita berdiri dan kita mengadakan doa perjagaan misi. Bapa Surgawi yang Maha Kasih, terima kasih kerana Engkau menyediakan pertemuan dan memimpin misioneri India pulang ke Kuala Lumpur dari Indochina untuk berantin. Yahweh selalu dalam nama-Mu kami memberkati misioneri India agar berantin sehingga pulang ke kampung harapannya. Pertemuannya selamat. Pertemuan semula dengan saudara-saudara dan rakan-rakan dalam tempoh bercuti sambil melayani menyembuh penyakit ini. Ketenangan jiwa yang berkorban dan melayani dan mengalami semua jenis drama dirapi dari setiap aspek. Selama beberapa bulan dia meninggalkan ladang misinya, mohon Engkau untuk menjaga pelajaran yang belum percaya kepada-Mu dan anak domba yang tinggal 4 langkah di ladang misi agar terus bertumbuh dalam kasih dan jadilah gembala mereka supaya mereka tiada kekurangan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita sama-sama untuk doa. Tuhan Bapa di surga, saya berdoa supaya Tuhan berkati semua jemaat di sini. Tuhan adalah Tuhan yang ketahui keperluan kehendak semua orang, di mana kita kurangnya dari segi keuangan, dari segi emosi, dari segi perkawinan ataupun dari segi antara perkawinan ataupun dari segi hubungan dengan anak, dengan bapa. Kita serahkan semua Tuhan dan memohon Tuhan berkatikan kita supaya kita menjadi saluran berkat kepada lebih banyak orang. Kita mencari, kita menyelesaikan semua kesusahan dengan karunia Tuhan. Kita puji dan syukur kepada Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Marilah kita adakan lagu Kingdom Amin. Sampai jumpa.